2005 сылтан Таатта дьоно-сэргэтэ кулун тутар ыйга Олоҥхо күнүн бэлиэтиир. Быйылгы тэрээһин ийэ олоҥхоһут Петр Решетников сырдык аатыгар ананна. Жанна Бурмистрова бэлэмнээбит матырыйаалыгар. Таатта Олоҥхо дойдута диэн өйдөбүл иккистээн күөрэйитигэр, бу этиини дьон чиҥник уонна бигэтик ылыныытыгар сүҥкэн үтүөлээх ийэ олоҥхоһуппут Бүөтүр Эрэһиэтникэп алгыстаах аатыгар анаммыт дьоро киһиэхэ мустубут дьон үтүө эрэ өйдөбүлү хаалларбыт бу кэрэмэн киһи туһунан истиҥ иһирэх ахтыылары оҥордулар. Көмүлүөк оһох күлүм уота, саха айылгытынан үүттээх итии чэй, арыылаах алаадьы, дьон санаата кэлбит, көнньүөрбүт эйгэтэ барыта күө-дьаа киэһэни үөскэттэ. 59 сыл устата дьоллоохтук олордубут дии саныыбын. Мин оҕонньорум Бүөтүр Дьөгүөрэбис наһаа хамнаҕас, наһаа үчүгэй майгылаах киһи этэ. Куруук, куруук күлүү-үөрэ сылдьар, кыыһырар диэни саараама билбэт. Атын да дьоҥҥо дьиэҕэ-уокка даҕаны сүрдээх үчүгэй эйэҕэс киһи. Быыкаа эрдэхтэриттэн Петр Егоровичтыын алтыһан, олоҥхо бараммат баай алыбыттан бэриһиннэрбит Көөчүк фольклорнай бөлөх оҕолоро күүстээх-уохтаах Күн Дархан диэн олоҥхоттон чубугуруу ааҕан ноо дэттэрдилэр. Итиэннэ Бүөтүр Эрэһиэтникэп улахан түһүлгэлэргэ батыһыннара сылдьан такайбыт оҕото Алик Шестаков, ону кытта бэлиэр киэҥ эйгэҕэ иһиллибит удьурхай олоҥхону толорооччулар бөлөхтөрө бу уран тыл чыпчаалын хааһахтан хостоон эрэрдии ааҕыылара киэһэ силигин ситэрэн биэрдилэр. Аны билигин икки олоҥхото билим бэчээккэ бичиккэ сытар. Онон олох бэлэм сыталлар. Онон олох тыыннаах сотору олох тахсыаҕа. Онон биһи наһаа онтон үөрэбит. Онон билигин өссө ити алгыстарын эмиэ таһаарыахпыт диэтилэр дии. Онон аҕабыт итидик барбыт бардаҕына даҕаны син биир кини хайда эрэ бу тиллэн сотору-сотору тиийэн кэлэрин ааттанан кэлэ туруо буоллаҕа дии. Бу курдук айыы санаалаах киһиэхэ анаммыт бастакы ахтыы киэһэ Петр Егорович аатын, үлэлэрин үйэтитиигэ кэпсэтиини иилээн олук уурда. Жанна Бурмистрова, Петр Докторов, Саха телевидениетэ, Таатта.